Umunezero kuri twebwe twese muri uyu mwanya, na cyane cyane mu kwakira ingabire idasanzwe aba bene data n'abashiki bacu bize kuri iri shure batuzaniye. Mu by'ukuri, nk'uko amajambo abanza yabivuze, kwibuka ni igikorwa ceranda. Mu Giswahili, kubera ko ngaha hariho Abaswahili n'Igiswahili cigishwa, bavuga ngo asiye shukuru. Rero ico mwacirinze, mwaje gushima Imana, ibahezagire cyane. Urugendo rw'imaranata n'urugendo kuri bamwe nibaza ko batokwibuka, kuko hari igihe usanga rimwe na rimwe menga abantu bariko barahatirwa gukora ivyo batiyumvira. Ariko ndakunze kuza ngaha rimwe rimwe, abanyeshuri turazinanye nubwo badashaka kubigaragaza. Mu mpanuro nyinshi nama ndababwira nuko bwa mbere ho ndabubaha rwose. Impamvu ndabubaha narayibasobanuriye: sindabazi, sinzi kazoza kabo. Namamenya nti mpagaze imbere y'abagenero, imbere y'abaperezida de la République n'ubwa bumwe, imbere y'abaministre, imbere y'abadirecteur généraux, imbere y'abantu bakomakomeye mu buzi butandukanye, bwaba ubw'igihugu, ubw'ishengero canke mu yandi mashyirahamwe atandukanye. None reka ndabashimire kuko mwaje kuntera iteka no kwereka aba banyeshuri bari muri kino kibanza ko ivyo nababwiye ntababeshe. Imana ibahezagire cyane. Yaba twari dufise umwanya, twari kuha akanya umuntu umwe umwe wese akidondora, akatubwira ivyo akoreramwo. Mugabo naho batokwirirwa barabitubwira, turabishije amaso tuca tubona ko muri abantu badasanzwe, sivyo? None ga yemwe, hari n'uwambaye umwambaro udasanzwe, ntituzi ko ari umugenero, ariko turabimwipfurije mu izina rya Yesu. Hari n'abandi baca bipfuza kuwambara uwo mwambaro, mugabo kugira ngo uwambare murazi ibisabwa: ni ukutwemerera ya nkoni, ni ukutwemerera ya manota akagenda make make. Mugabo twipfuza kubagarura mu ruhongore. None rero banyakubahwa, nshimye ko mwabanje kuraba ubukene dufise kuri rino shure, hanyuma mukatuzanira ibihuye n'ubukene bwacu. Ikindi nashimye ni uko mugiye kubandanya kuraba ubundi bukene dufise, kugira ngo nanone mu byo mushoboye, mu by'Imana yabahezagije, mubandanye mudushyigikira. Ariko ngira ngo ubukene bwa mbere mwatanguye kububona, Imana ishimwe, uretse ko musanzwe mubuzi. Ariko kuva hariya hepfo aho mwaje n'amaguru muduga, ngira hariho ubundi bukene mwabonye dufise budasanzwe muzotwiyumvira ko bivanye n'ibibanza Imana yabahezagije mu gihugu, hanyuma mukadukemurira ivyo bibazo. Si umugani navuze, ni rirya barabara navuze, murarizi, mwaribonye kandi mubandanya muribona. Umunsi naryo ryofata umurongo twoshima cyane. Muri iyo ntumbero yo gufataniriza hamwe namwe nk'ishengero ry'Abadivantiste b'umunsi w'indwi, hari ibyipfuzo byinshi dufise kuri rino shuri. Bwa mbere ho, haruhande y'iri shure dufise hano, duheruka gutangura kaminuza y'ishengero ry'Abadivantiste b'umunsi w'indwi. Izoba ifise icicaro ngaha nyene muri iki kigo, ahitwa muri diseti, murahazi, ngira mwarahatemberereye. Mugabo twabaye turitiza extension kwijabe mu kurindira ko twubaka. Kaminuza cyangwa se amashure vuba muri Maranata muri Kivoga. Ariko ivyo ndabireke, ngaruke kuri Lycée Maranatha de Kivoga. Muraza aho isi igeze, turipfuza ko Lycée Maranatha de Kivoga igendana n'iterambere rya none, nayo ntisigare inyuma mu mbona kazoza y'igihugu. Turipfuza ko vuba aha muri iki kigo hazoba hariho internet. Ariko iyo internet izoba igendereye iki? Turifuza ko nanone bibaye ngombwa hazoba hariho informatique yo ku rwego rwo hejuru. Umugambi waratanguye, tuwurimwo. Mu by'ukuri nimwatwemerera gufatanya natwe bizoba byiza, kuko hari n'aho tugera tukiyumvira, tukibaza tuti twoshira Kirundi biraza kongora screen muri buri classe, kugira ngo bibaye na ngombwa ko higishwa abanyeshuri mu buryo bugezweho, bivanye n'ukungena amashuri y'Abadivantiste b'umunsi w'indwi mu karere turimwo agenda atera imbere, dufatiye Tanzania, tugafatira Kenya, ingene tubona amashuri y'Abadivantiste b'umunsi w'indwi yagiye atera imbere, tukivuza natwe ko urwo rugero turugerako. Rero turi kumwe namwe birashoboka. Iyi ni intango nziza yo kutwereka ko Maranatha de Kivoga irafise abayishigikiye. Uwo mugambi natwe turizera ko uzotera imbere. Mu gusozera, kugira ngo tutarushirizaho kubicisha amajambo menshi, munyemerere nongere ndababwire ko twanezerewe. Uru rugendo rwanyu si urugendo rw'imfagusa, ni urugendo rwakoze ku mitima yacu nk'abarezi, nk'abarongozi b'ishengero ry'Abadivantiste b'umunsi w'indwi n'aba banyeshuri. Muzohore mutugendera kenshi, kubera ko ngo agafuni kabagara ubumwe n'akarenge. Ariko kandi ngo aho umukecuru yatoye uruhindu yahise mu ruganda. Kuza kwanyu buri gihe cyose vyotunezera, ko twomenya ko hari ikintu muje mutuzaniye. Imana ibahezagire.